kay chaka wichiykusqanmanta Ejecutivo hatipanja. Chaywanmi sasachakuyman chayaq ayllukunata yanapanqaku. Kamachiqkunam 72 watantanaña hayparqurqa. Chaynapim allin kasqantaqa hayparqurqaña ninku. Hatunchan kay puertoqa Perú suyupa ecocomiantam musuq ñaninkunawan, Asia suyuman mana humanchayaspa yachayaninwan, musuq kasqanwan yanapan. 15 waranqayuq, 866 contenedorkunatam kuyuchin. Chaywanmi 400 llamkaykunata payharichin. 5 watapim Poder Judicial extinción de dominionta, 160 hunu dólar qullqita kutirqachimun. Kaytaqa 2500 suwakuymanta, narcotráficomanta, mana allinpi tarisqa qullqimanta, mana qillqa kamachiyniyuq mineriakunapi llamkaqkunamanta, sachakuna kuchuymanta, warmikunapa hanrakusqan qullqi tarisqankumantawan hukkunamanta, huchayuq kasqankumantam hamurqun. 2024 watapim hawa suyuman rantikuy lluqsiqkuna 24 por cientoman mirarqun. Chaynapim 75 1096 hunu dólar qullqiman chayarqun. Rantikuypi qullqi tariyqa ancha allinmi karqun, chaynapim 23 821 hunu qullqi karqun. Chaymi 2019 watapi kaqmanta 3 chiku 5 yapakuyniyuqta hayparqun. Chaynatam BCR nin. Perú suyum, Buenos Aires llaqtapi, Conferencia de Ministros de Defensa de las Américas pachaydia kamachiqninpi kaypaq hapirqun. Chaynapim 2025 watamanta 2026 watakama tiyan. Kay rimanakuypi 34 Américapi suyukunam tarikunku. Ministerio de Culturam Pasco suyupi wallpawasi raqayta Patrimonio Cultural de la Nación paman chayarqachin. Chaynapim maykama allpanchayasqantawan qillqapi churachinankupaq. Mayqan suyukunapi churachikunantapas kamachin. 6 wañusqaman runa, Real Plaza Trujillopa hatan tuniykuptin chayarqun. 78 kirinchasqa kaqkunamantam 48 hampina wasipiraq tarikunku. Kamachikuqkunam yanapachkanku chaynallataq allin kanankupaq ruraykunata yapaykunku. Ayna punchawmi lliw suyupi paqarisa rimaypa punchawninta raymichaykuniku. Kawsayninchik unaykananpaq yuyaymanapaqmi rimayninchika tarikun. Rimasunchik, yachasunchik, riqsichikninchikta riqsichisunchik.